Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, tshwj xeeb tshaj plaws cov niam tsev. Zaj lus no kuj muab tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab qab teb yom, nws kuj hais tias, tus kwv koj pab hais ib ob lo lus txhawb peb cov poj niam lub zog thiab nrhiav txoj hau kev uas thaum peb tus txiv ntawd mus ua hluas los yog mus raug dab plaub hau ntev lawm es koj pab nrhiav txoj hau kev tawm rau peb thiab os. Hnub no kuv mam li los qhia nej hais tias seb nej yuav ua li cas thaum nej tus txiv mus raug tau dab plaub hau ntev lawm yom. Li cas los kuj thov zam txim ntau ntau thiab, qhov twg yog los peb kuj khaws mus kawm, qhov twg tsis yog los kuj muab pov tseg, txhob xav li cas. Yog hnub twg koj tus txiv mus raug tau tus dab plaub hau ntev los yog tias mus tham tau luag nkauj lawm, tsis xav los tab lub cuab lub yig, tsis xav los hlub poj niam me nyuam, tsis xav los hlub koj lawm, kwv tij hais los tsis yuav, koj hais los tsis zoo, hais ntau ces lub neej yuav tawg lub neej yuav puas xwb. Ces koj los mloog tij laug ob peb nqe lus no na, tej zaum kuj yuav hloov pauv tau koj lub neej thiab. Cov niam tsev txhua leej txhua tus yog koj yuav tsum nco ntsoov tias hnub twg koj tus txiv mus raug tau tus dab plaub hau ntev los yog tus dab hluas nkauj no lawm, qhov thib ib yog koj yuav ua kom neb lub neej rov qab los zoo li qub, es kom neb lub neej rov qab los sib hlub li yav tag los. Qhov thib ib koj yuav tsum tau hais lus zoo rau nws, vim tias koj paub tias nws mus raug tau tus dab plaub hau ntev no lawm, koj yuav hais lus phem thiab koj yuav cem nws los tsuas ua rau neb sib cav sib ceg thiab tsuas ua rau neb muaj kev tsis sib haum xeeb xwb. Kom nej nkag siab hais tias yog nws los txog hauv tsev, yog nej hais lus phem phem rau nws, muab nrog nws sib cav sib ceg ces nws yuav tsis xav nrog nej nyob. Nws lub sij hawm nws mus txog tom hluas nkauj na, hluas nkauj hais lus zoo zoo lauj, hluas nkauj hais lus luag ntxhi rau nws lauj, ces ua rau nws lub siab fav mus rau sab hluas nkauj lawm ces nws tsis xav los nrog nej tab cuab tab yig. Nej yuav tsum xyaum ua ib tug niam tsev hais lus zoo zoo, vim tias koj paub hais tias nws zoo li no lawm ces koj hais lus phem los tsuas sib cav sib ceg xwb. Ces koj yuav tsum xyaum hais lus zoo zoo rau nws, coj zoo rau nws. Koj yuav tsum uv tiag na. Koj nco ntsoov tias yog koj coj zoo txaus lawm, koj ua zoo txaus txhua tsav txhua yam ntawm ib tug niam tsev lub hwj chim lawm, yog hais tias nws tsis yuav koj lawm los lub neej tag lawm los koj thiaj tsis pom qab tu siab. Qhov no ces yus thiaj tsis pom qab tu siab na mog. Yog tias hnub no koj tseem ua tsis tau zoo txaus ces koj yuav tsum phas nyas ua kom zoo raws li zoo tau. Vim hais tias tshuav me tub me nyuam ne, yus yuav muab lub neej rhuav kiag tej me tub me nyuam yuav ua ntsuag. Qhov no ces yog qhov tseem ceeb na. Peb ua niam txiv nyob yog tias tsis muaj me tub me nyuam ces peb yeej tsis sib yuav mus txog hnub laus yom. Twb vim yog hais tias muaj me tub me nyuam, xav kom luag muaj npe muaj niam muaj txiv hu xws li teb xws li chaw ces yus thiaj li sib uv xwb. Tab sis txawm li cas los phem thiab zoo los ua zoo sib hais. Koj yuav tsum tau, koj yog ib tug niam tsev lawm koj paub tias nws coj li ntawd lawm koj yuav tsum tau hais lus zoo rau nws, txhob cem nws, hais lus zoo rau nws. Nws mus ua si los txog koj yuav tsum nug tias puas tshaib plab, xav noj dab tsi, ua rau nws noj. Qhov no yog qhov tshwj xeeb tshaj plaws na, koj yuav tsum hais lus zoo rau nws. Nws mus mus ib hnub twg, peb txiv neej mus mus ib hnub twg nws yeej mus tsis kawg, nws yeej yuav rov qab los na. Nws yeej yuav rov qab los. Nws mus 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 ces ib hnub twg ces nws yeej xav txog koj hais tias tsis muaj leej twg zoo npaum kuv tus niam tsev lawm, nws yuav fav siab rov qab los hlub koj los nrog koj ua neej dua. Koj yuav tsum nkag siab li ntawd. Thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws ntxiv yog qhov koj yuav tsum tau hlub koj tus kheej. Koj yuav tsum tau txhob khuv khuv xim nyiaj thiab. Kuj tsis hais tias yuav tsis khuv xim thiab, yeej khuv xim thiab mas, tab sis koj yuav thaum zoo li no lawm koj yuav tsum tau yuav tshuaj los tu koj tus kheej ntaj ntsug lauj, tu hnav khaub ncaws tshiab khiv lauj, kom koj tus txiv no saib koj zoo nkauj tuaj los luag teb luag chaw ntsia koj zoo nkauj tuaj, koj txawv txav tuaj, koj coj txawv tuaj lauj. Yus zoo nkauj lawm thaum ntawd, yus zoo nkauj yus mus qhov twg los yus tsw qab ntxiag lawm ces thaum ntawd ces yuav ua rau koj tus txiv nws yuav tig rov qab los khib koj na. Nws mus tom tej ces yuav muaj tej kwv tij los yog tej txheeb ze luag yog tias, o, cas ntu no koj tus poj niam es yuav ua haib thiab ua zoo nkauj luaj lawm. Koj txhob ua dog ua dig lawm, tsam niaj hnub ces lawv muab yus veg ces lawv khaws tus tshiab ces thaum ntawd ces yus ces quaj tsis los kua muag. No ces thaum ntawd ces ua rau koj tus txiv nws muaj kev xav ntau tsav ntau yam, ces yuav ua rau nws fav siab rov qab los khib koj, rov qab los hlub koj no na. Mas tshwj xeeb tshaj plaws cov niam tsev txhua leej txhua tus yom, koj coj mus siv rau koj lub neej, koj yuav tsum txhob cem nws, koj yuav tsum xyaum, vim tias koj cem los yeej tsis tau dab tsi, koj yuav tsum txhob cem nws, coj zoo rau nws, ua txhua tsav txhua yam koj rov qab los hlub los tu koj tus kheej kom koj zoo zoo nkauj. Qhov no yog qhov tshwj xeeb tshaj plaws thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws yuav rub rau koj lub neej rov qab los zoo li qub, lawv rov qab ua kom nws rov qab los hlub poj niam me nyuam li qub. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws na. Mas nej tag nrho rau cov niam tsev txhua leej txhua tus mas nej yuav tsum txhob cem cem, vim tias nej cem los yeej tsis tau dab tsi na, cem ces tsuas muaj kev tu siab thiab nws mus nws tsis los lawm xwb. Nej coj mus siv rau nej lub neej yom. Qhov twg yog los kuj khaws cia, qhov twg tsis yog los kuj muab pov tseg. Tij laug tsuas yog los piav li no qhia txoj hau kev rau nej xwb yom. Li cas los kuj thov ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej nyiam nyiam tij laug thiab nej kuj cov caum tij laug thiab na.